ni'n mynd i wneud cobbler, sef, mae fel sgonen ar ben unrhyw beth chi'n dod i fod yn hollol onest, a fi wedi gael hwn yn rhyw fath o gweddillion leftover. Chi'n ymal iawn mae gyda chi ffrwythau, falle sy'n dod i ben, a sy'n y plant y moyn nhw, mae'r falau, cron o'r afal wedi mynd braidd yn wrinkly. So ydych chi i ddefnyddio afal. Mae afal yn sail da i unrhyw beth fel hyn, i ddod i mewn pasta, tarten neu cobbler. Mae dy fi'r plwmiau, mae fi wedi trial cadw at pethau coch mwyn cael creu lliw. A hefyd, os yn eich rhewgell chi, os ych chi'n un sy'n hoffi smoothies, falle, neu ffrwythau di rhewi yn yr haf, a mod chi hanner pacyn o hwn a hanner pacyn o'r llall, nawr o'r amser, falle, clirio nhw mas, allwch chi ddodi nhw gyd yn y sosban. Ie, mwyar, falle pobl wedi bod yn casglu mwyar. Ie, mwyar ers haf diwetha, falle, cyn bod chi'n cael crop leni. So unrhyw beth fel yna sydd gyda chi, a sy'n really ots, os gyda chi fel smoothie mix a mango a banana, mae gyd yn gallu mynd mewn. Mewn a fe, just cwcwch. Gwiniwch chi gyd â gilydd. Hefyd, falle bod gyda chi pethau yn yr bowlen, dyw'r rhain ddim drosto, fi wedi prynu rhain yn arbennig, chymwllwch chi'n neud beth chi moyn. Llys yma, efe llys, blueberries? Ie, llys, ie. Llondwrned o'r rheina, falle, yn mynd mewn, fel wedes di, mwyar o llynedd. Yr plwmiau yma, fi wedi torri rhain yn fan. Os oes gyda chi ambell i banana, dodwch e mewn, does dim gwahaniaeth. Ti'n neud rhywbeth arall yn lle banana bread, neu torth banana? O'n i wedi gynnig banana, ond dyn ni ofn deu banana, rhaid gobych chi chwerthin yn yna. Ond mae banana yn iawn. Ie, jyst i ddefnyddio popeth lan. Pethach melys, wrth gwrs, nid unrhyw bethach, neges salad ni'n neud nawr. Iawn, oce. Dim tomato, ond ffrwyth, maen nhw'n gweud tomato. Ffrwyth yw tomato, dyw tomato ddim yn gweithio cystal yna fe. Felly, mewn ar hynna, fi wedi ychwanegu bach o siwgr. Wrth gwrs, os chi'n defnyddio pethach melys, a bod chi yn dod i afal a banana, does dim eisiau cymaint o siwgr. Cadwch e'n fwy naturiol, a mae'n neis i gael bach o flas. Mae rei bethau, mae eisiau bach o help, os e'n mwy sir. Ac os chi'n defnyddio lot o bethach melys, fel y mwyar i gyd, dodwch gwasgad bach o sydd lemon. Mae hwnna fel sef yn rhoi tymau bach o gic iddo fe o ran chwerw. Mae jyst yn neis gyda'r ffrwythau melys. Mlaen wedyn at yr topping. Dy fi 250 gram o flawd hunan godi fyna. A tra bod ni ar y blawd, bod yn hunan godi, fi'n mynd i ddod i twtch bach o powdwr codi hefyd. Fi'n mynd i ddod i 125 o fenyn, neu margarine, a wedyn fi jyst yn mynd i gyfuno hwn, llwch chi ddeud e mewn peiriant yn gogloi, ond jyst rwbo hwn mewn tan y plant i helpu chi â hwn. Mae fforc yn neud y job yn gret hefyd. Os oes fforc mowr gyda chi, mae jyst yn torri yr menyn mewn i darnau bach. Beth ni'n neud yw gorchuddio y blawd gyda'r menyn, a'r menyn gyda'r blawd. Fel dy crumble? Fel crumble. Gwmwys fel crumble. Fel bethau chi, mae hwn yn flawd. Mae hwn yn flawd, yw'r gair. Bywiog? Sgafn. Sgafn. Ydy? Tan bod gyda chi brwsio'n bara, does dim rhaid bod nhw yn rhy fach. Nw'n i stopo fyna nawr. A wedyn fi'n dod i siwgr brown. Mae'n well i chi, mae hefyd yn rhoi bach o liw. Mae'n neud e'n fwy eiraidd. Cymysgu hwnna i gyd mewn. Gwasgu unrhyw drwpau allan ohono fe. A wedyn, un wy i ddod â'r cyfan at ei gilydd. Felly, ddodwn ni un o'r rhain. Fi'n torri fe mewn i bowlen bach yn gynta. Felly, os oes yna plisgyn yn mynd mewn. Ie, wi gytre, wedyn ni bethau. Ma fe, mae'n ei gwaniaeth. O'n i ieir bach newydd tua pethefnos nôl, a maen nhw'n dodwy'n dda, mae'n rhaid dweud. Fi moyn ieir. O'n i wedi gobeithio. Falle Lenny amdani nawr. Cer amdani. Byddai'r plant wrth i bodd. Ie. Fi'n joio'n weekend ti ni, felly byddai'n handi gael i rhai hefyd. So, cyfuno hwn i gyd gyda'i gilydd, a beth ni'n neud rili yw fel sgonen bach. So, fi'n defnyddio cylleth fan hyn. Credwch ni'n y byd, drwy ddim yn un am ddod i'n ddilo mewn yn rhy gynnar. Dwi'n mynd licio sex. Felly, dyna hwnna. A wedyn, dyle hwn wedyn i ddod at ei gilydd mewn i peli bach fel hyn yn gorrwydd. So beth dwi'n mynd i wneud, nawr fi wedi just twymo a toddi'r siwgr a berwyr y sydd sy'n mynd fyna. Fi'n mynd i ddodi hwn wedyn. Os gallai symud i fan hyn, mae llwy mawr gyda fi yn rhywle. Fi'n ddodi hwn. Cofiwch, mae holl ryseitig gyda llaw prawn da, cysylltwch yn ni fel arfer fel i chi wneud, ond hefyd mae yna wefan newydd nawr, cegin Esbydrec, holl ryseitig ni, a unrhyw raglen eraill sy'n wneud gyda'r ffrwythau. Ie, cysylltwch da ni. So fel chi'n gweld, mae hwn mor rhwydd i wneud. Na gyd i ni wneud wedyn yw creu... Llain a munud gyda llawer o, Lisa. Dim problem, tro yma. O, na ni ta. Mae un yn barod. Licio hyder. Blas bach yn eisiau ar ei gloen, Lisa. Hint, hint. Jyst i ddod i'r hynna, gorchuddio'r cyfan, dod i fan y ffwrn am ryw 20 munud i hanner awr tan bod nhw'n eiraidd fel yna. A wedyn, beth gallwn ni'n neud yw i weini. Dyna ni cael blas bach cloi te. Yr un fan hyn. A wedyn, wrth gwrs, hifen ia. Mae rai chi gael bach o hifen.
Gwych. Dros y top fel na. Arbennig. O, diolch Dyna yn ni. fawr. Na fe. O, hyfryd. So, pwdyn bach rili rhwydd, llond vitamin ec. Ni fel un, betwch yn gloi a gwych chi fwy. Neis? Neis iawn. Hyfryd. Dydd Gwener hapus. O, neis iawn. Diolch yn fawr, Diolch, Lisa. Lisa. Diolch yn fawr iawn.